Tuncay Bey 6 yıldır horlama protezi kullanıyor. Bugün kendisine yeni bir horlama protezi yapmaya karar verdik. İkinci protezini. Diğeri eskidi. Hemen kendisine soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra hayatında neler değişti? Daha öncesinde horlama vardı. Yani bunu hem kendim sabah uyandığımda hissediyordum. Bu boğazımda bir hafiften yanma oluyor. Hatta hafifin üstünde bir yanma oluyordu. Zaten yani eşim de şikayetçi oluyordu. Gece horladığımdan dolayı. Onun haricinde de bazen boğulma hissi oluyor. Özellikle sırt üstü yattığımda herhalde oluyor daha çok o. Böyle boğulur gibi uyandığım zamanlar oluyordu. Çok sık olmasa da yani birkaç gecede bir oluyordu. Dolayısıyla yani bayağı bir rahatsızlık hissi veriyordu. Protezden Gecede de sonra sabah oldu. uyandığımda da protezden önce. Ha, yok, protezi kullandıktan sonra bu konularda ne gibi değişiklikler oldu? Protez ya bunlar tamamen kalkıyor ortadan zaten.